Joseph ni life o problem phano bo kaitor no yakarlia kaitor bai no tongkha hake problem messenger kha kaplai bini langmo kuplong ang phaikha hallelujah Abraham ni life o nahi nai di kabang ma problem abu simia bini a journey wo obahai situation phaikha kaitor no yakari thangi mano bo a situation no haipano bo yakarlia kaitor bai no tongkha hallelujah abuni bagino sing David ni life o nogo obo haike sing kabang mani life o nogo hallelujah piaba soi kaitor tongmani bagai o borok rok tamongkha kaplai borok ni thani nokja kha te borok ni kokna sing tini saima tongo same phadi logi Jesus tongo hongke tamnoti wala nani tamnoti kiri nani aw nini no khunga kabang ma abo hai tongkhor ngai tongkhana abo nini phanbai nang samlogi mai nyangi tongkhana pheba saimandi kai to nono hamjago bonono kibiya bonono yakariya hallelujah jefrusung bebak sakbe de kai ton thani ya phanai langma kai to nise nokhung kai to nise bebak kai to nise ni sing sawoi bebak sing submit kai ton thani khlai ranai afro kai to beba chini nangmarok no kuplong khlayo hallelujah so tong thokdi khapang kha sarangdi sangsar phasingo nang jasuk phano kafradi naisikdi naitukdi nang comfort man glak hallelujah so sang kaham ke saiman 2020-22 katal bisiba katal kaham nukjakan no kabangma virus kabangma hamya setebo kothuma abhai kokthungma sangkhanao so abuni bagino o sal o din rok bari ruk kabangma jangjal kabangma problem kabangma virus bemar kitingi phaire ruk ngai but nang saimande nang kai toro abuni bagai am hai problem hamya jangjal virus bemar abuni ni phani nini thani phai kaplying phai mangala tang hen male kaplai kai tor malik kai tor nin logi to tai nang babai tongmani bagai hallelujah kai to kaham sarapsani bagai phano bekhata mitik di bekhata bai di sundruta masari takiri di kai to nono hamjago nang belai hamsa jakse borok nono reject khlai pano tawana di kai to nono hamjago kai to nono kebagai bini kangkhung tola khetono hallelujah so abuni bagino tongthok di khasrang di tongthogya tang di bekhawdur mudur tang di kai to kaham mini khairok ma hamjakma pai phlaya